Baserak-serak langkah jangkirai, dek indak acok bana latihan. Urang balari nyo tagak, yo sabana payah. Jangkirai. Yo santiang bana kecek jo enek, manyingguang ati ketek yo denai jo. Baserak-serak bana langkah ambo, kan niaik lai ado baraja. Baliak jo. Jadi, Jang, kalau ambo caliak-caliak roman Jangkirai tadi, eh. Iyo, Jo. Ambo parati-paratian dari suduik model ko tadi, ya. Indak ado yang sinereh garak Jangkirai di tadi tu. Baa kok bitu, Jo? Kalau ambo manilai dari bawah tadi tu, eh. Ambo caliak siko, ambo patuik-patuik model ko, ah. Langsuang batal. Nol nilainyo. Nol. Bahkan ndak nol juo, buang sado dah, Jo, mah. Yo, dek gara-gara Jangkirai ko rusak panampilan carito Nyalo. Indak itu ge niaik ambo, ndak ado marusak tadi doh, Jo. Tu baa nyo. Memang batua juo kecek urang, Jo, apa kaji tu memang dek diulang. Apa jalan dek ditampuah. Tu nan iko ko memang lah lamo ndak ambo ulang-ulang, Jo. Sainggo tapetai-petai lah, Jo. Kan itu salah Jangkirai. Baa kok salah ambo? Tu iyo nyo. Alah di ambo aja dulu, baa nan barandai tu, baa tagak, baa garak, baa edaran. Alah inyo lo nan jadi guru awak, tagak se ndak luruih doh. Cubo tagak silek cik lo. Hah? Cubo tagak cik lo. Kalau tagak silek, Jang. Tagak alih namo, Jang. Tagak badiri batua, Jang. Nak delo model ko nak tagak silek ko, Jang. Iko kudo-kudo baru. Iya, iya, iya. Jadi, Jo, memang batua, Jo. Intinyo tadi tu adalah mancerminkan, bahasonyo, kalau indak awak nan ka malestarikan budaya ko, sia lai? Ah, bana, Jang. Kan itu sabananyo. Kalau ambo Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Suaro urang nampak manyo ko, ah. Di ma urang mancari dia? Halo. Ndak ado. Kok ka berang ka baa juo, kawan karik kito juo. Tadi awak bakarik. Jang, jang, jang. Di sinan bunyi, Jang. Sinan bunyi, ya. Deh, anak urang talang tatagak. Malah kawan. Eh, Jang, Jo. Yo. Nampak na den tasunggiang basengean bana. Nampak den tatulungkuik batilantangan bana. Bainjak-injak bana ambo nampak deh, Jo, Jo, Jo. Kalau kecek urang kini, Jo, EGP mah, Jo. Emang gue pikirin apa? Iya, iya, iya. Ayolah. Onde, Jo. Eh, Jang. Jang, Jang, Jang. Iko bunyi suaro Mak Idai mah, Jang. Eh, Mak Idai ko lah lamo ilang, Jo. Kama we salamo ko? Ah, itu ndak tantu, kato urang marantau ka Tanah Bali. Iyo. Ah, rencananyo manganalkan budaya Minangkabau di sinan. Wah, iyo, babayo Mak Idai kini tu. Iyo, babayo kini. Kalau di ambo di Piaman, Jang, tatukuik tatilantang wajah Mak Idai je nan takana. Wah, iyo. Iyo, iyo, iyo. Ade, Jang, eh, caliak lah ambo kamari, cari. Eh, Mak Idai, Mak. Onde, mande. Onde, Mak. Yo, salah kamanakan, Mak. Salamo ko Mak Idai mailang sae. Ndak babalik-balik Mak Idai doh. Iyo, nah, itu nan ka ambo sampaian jo Ujang buah kato sabananyo. Tantangan ampek bulan ambo pai marantau, ambo caliak nagari urang, iyo rancak sabana kamek rono cukuik saradonyo. Tatik jo taraturan bajalan sasuai satu pado tampeknyo. Dek mancaliak tantangan itu takana kampuang ambo di siko. Ha, kok mancaliak moda nan bahaso kecek urang cukuik lah sarato jo kito. Tapi samantang pun baitu, Jang, ado saketek nan taraso sangaik marusuah di dalam ati. Tantangan nan saketek nan tarasonyo, Jang. Iyo bantuak Ujang kini jo ajo nan sanang hati. Iya, iya, iya. Ambo lah sanang ati, Jang. Ujang basadiah. Nan sabuik tadi, tantang mode Jangkirai, samo jo ajo nan sanang ati. Jangkirai ndak buliah sanang ati doh. Batua. Kan ambo nan sanang atinyo. Eh, Jo, Jo, Jo. Indak baitu mukasuik ambo doh. Nan mukasuik ambo tadi tu, ado sabuah pikiran dek ambo mancaliak kampuang urang, takana kampuang kito, ado nan marusuah. Nan ma nan marusuah tu, Jo? Sabananyo saketek dek ambo nan marusuah. Nan marusuah di ambo tu kini hanyolah itunyo, Jo. Taratik jo mujilih. Latakan sasuatu pado tampeknyo, alah tu mah, Jo. Kok garihnyo alah talatak dek kito. Bana. Baa kok sabuik nan talatak, untuak manungguan tamu jo namonyo, awak di kampuang kito ko, indak ado tamu nak di awak hargai doh. Mulainyo masuak ka rumah, aia taidang. Anak baitu awak batamu, manarimo tamu urang. Apo nan kurang lai? Indak ado dek kito nan kurang. Nah, dek samantang pun baitu mah Jo. Ya. Mangkonyo dek ambo baliak takaja-kaja ambo pulang, alah baiyo batido pulo ambo Jo. Mangkonyo baiyo batido baa Jo. Alah ambo telepon Pak Ali Basar ko. Alah tu Ali Basar Jo. Alah tahu ko. Kalau Pak Ali Basar kamu tahu. Ah, sia ko yo? Satiok malam minggu ado di siko. Ah, di Ujang sia ko yo, Pak Ali Basar ko. Mangkonyo kalau dibali, dibali se lah nan diurus di Padang ko, bialah kami baduo. Bakati jo. Salamat ya. Maso jo Ali Basar kito. Oh, baitu mah ya. Itu tu mamak kanduang kami tu. Di Asli Piaman eh. Baa asli Piaman? Weh, asli urang Piaman, Jang. Hah? Makanannyo katupek gulai paku, salah lauak rakik maco, Jang. Iya, iya, iya. Kito silau baliau banyak, Jo. Ah, jadi Jang, tadi lah, Jang, sana, Jang. Kamari lah, Jo, lu. Tapi mamang, Jang. Ah, tapi sabanta, Jo, Jo, Jang. Sabalun Ajo manuruik apak kito Ali Basar selaku kapalo dinas pariwisata Kota jo budaya Kota Padang. Ha. Anak kamanakan ko nan barandai ko, awak suruahnyo ka balakang ka dapua sabanta, inyo pai salasaian minum kok makannyo candonyo kini, kito bacarito jo Pak Kadis lu banyo. Masuaknyo. Alah suai. Suai. Kalau baitu, palalu lah Ujang. Nah. Suruah urang ko ka balakang lu. Ah, ka balakang lu. Kanakan kami. Ndak mode itu caro doh. Rundiangan salasai, kato abih. Ya. Kok jalan kito agiah kato baganti, kato kito agiah basudah, kito istirahat samantaro dulu. Ah, oke. Baitu ko ndak? Ndak, pikir-pikir. Kalau ambo beda jo, kalau Kirai ko nyo pesai. Oh, iya. Eh, Jang, sabanta jo, Jang. Kalau baitu kecek Ujang, ado dunsanak kito nan manonton di galanggang ko. Iya, iya. Mintak pandapek lu, baa dinyo? Ah, ba, Mak, Kak, ba. Mak. Hah? Sanak, ma nan batua, eh? Caro manyuruah Ajo atau Jan Kirai? Indaknyo panyuruah ko jo caronyo kan babeda-beda tiok awak. Batua, Jang. Ambo disamoan doh, Jo. Ah, ko Ajo jo caro itu, ambo beda pulo. Lah, Jang. Nan kini sampai se lah ka ujuang Ajo. Kito turuik Pak Abe ko lah. Ah, ka balakang lah dulu, sanak. Ah, jadilah, iya, iya, iya. Ah, iya. Hei. Hop. Ah, taruih palalu. Hah? Palalu. Bah? Palalu dah, Jang. Ah, kami mairiang di balakang. Ndak, nan Jan Kirai didahulukan salangkah, ditinggian sagantiang. Ah, malangkah Jan Kirai lu, kami turuik di balakang. Mak Dai ambo duluan duo langkah. Jadi Mak Dai muko lu. Duo langkah Mak Dai. Ah, duo langkah Mak Dai. Ah, jadi lah. Mak Dai muko lu. Andeh, mandeh. Assalamualaikum. Abe kecek urang dunsanak, namo baliau ko Ali Basar, basarato jo Pak Muklis. Baa kabanyo, Pak? Pak. Ah, lai sehatnyo, Pak? Pak, gagah tu cincin, Pak. Mancak tu cincin, Pak. Eh, Jang, Ajo lah mulai mangaleh, kalua Piaman, eh. Lah mulai nyo mangaleh. Kalau urang Piaman itu santiang, eh. Di ma kampuang, di ma suduik, alah sudah deh tu mah. Ado papatah urang Minang mangatokan, urang Piaman ko, di ma nyo, ibaraiknyo batang kayu mah Jo, eh, batang namo batang ubi ka duduak, di ma se nyo dilatakan tumbuah. Abak mampaek jo urang nan tingga di sinan. Salah satunyo Pak kito Ali Basar. Jadi, Mak Dai. Ah, nyo banyak. Program Amak Mok ko memang manggalehan wisata budaya ko, Jang. Oh, iyo, iyo, iyo. Hadirnyo malam bagurau itu tu. Jadi nyo bisiak dek Amak Mok ko. Oh, baitu. Ah, kini palalu dek Jo lu. Ah, tanyo lah. Kalau ambo lah segeh lah dek ambo nyo. Oh, baitu. Ah, nyo. Kasi cubolah tanyo jo caro Bali tu. Di Bali tu baa kabudayaan urang bisa dikembangkan, dilestarikan, dan kemudian mandapekkan semacam income untuk nagari. Iyo, iyo, iyo. Ah, di Padang ko baa konsepnyo dari Pak Abe. Ah, cece sampean, ambo manyampaikan ka Madai, nyo pi jan jalehnyo kan tu Madai. Ujang pandai bana nyo, titian aia polongan asuak Ujang bana nak. Ambo sampaian ka Pak Ali Basar. Yo, lalu lah. Ah, baitu mah nyo be. Ambo babe mohon maaf dunsanak kasadonyo nan ka ambo tanyoan ka Pak Ali Basar. Nah, lah samo tandang panjang jauah kito tu, layangan tukiak kito takuan lah jo. Ah, tantangan wisata di Kota Padang jo wisata budaya Kota Padang ko, baa bana konsep Kota Padang? Kan bana baitu? Bana, Madai. Ah, pulang kato ka Abe. Ya, terima kasih, Dasrul yang baru kembali dari Bali. Yang ambil S2 di bidang budaya sastra Bali. Sebenarnya konsep wisata Kota Padang ini kan memang sudah dirancang oleh pejabat sebelumnya. Artinya, konsepnya adalah bahwasanya pengembangan budaya daripada budaya Minang yang ada di Padang, kita lestarikan dan kita bina untuk bisa menarik daya tarik dari wisata mancanegara dan juga wisata dalam negeri. Nah, oleh karena itu, di samping seni-seni budaya yang kita tampilkan, juga kita akan membenahi objek-objek wisata yang ada di Kota Padang ini, terutama Air Manis, Gunung Padang, Pantai Padang sendiri, kemudian Pasir Jambak dan juga di Tahura. Nah, setelah itu ada objek dan juga seni budaya ini, kemudian kita akan juga melakukan event-event, baik yang kita lakukan pemerintah sendiri maupun oleh para dunia usaha. Yang jelas, event di Kota Padang tahun 2013 ini cukup banyak. Pertama, di bulan Maret ini ada pertemuan REI. Bulan akhir Maret juga ada pertemuan BMT. Juga akan banyak mendatangkan orang. Kemudian bulan Juni nanti Tour de Singkarak, disambung dengan Festival Sinubaya, dan juga ada kegiatan malamang di sana, dan juga macam-macam apa, seni tradisional, dan juga permainan anak nagari. Dan akan disambung terus dengan Perahu Naga Internasional. Setelah itu kita puasa bulan Juli. Setelah itu diadakan lagi berbagai kegiatan-kegiatan yang sangat bersifat nasional dan juga internasional. Betul. Oktober nanti akan ada pertemuan Hari Pangan Sedunia yang akan dihadiri oleh 3.000 orang dari peserta dalam dan luar negeri. Dan bulan November ada pertemuan teknologi tepat guna se-Indonesia. Artinya orang akan banyak ke Padang, tentu akan banyak menginap di hotel, makan, dan juga transportasi, dan juga akan melihat objek-objek wisata yang ada di Kota Padang. Nah, di samping itu kami sampaikan kepada masyarakat semua bahwasannya kesenian tradisional kita ini tahun ini saja kita sudah dua negara yang mengundang. Dua negara? Dua negara. Uish, wah, iyo. Pertama, masih daerah Piaman itu mah. Yordania. Oh. Yordania yang mengundang kita untuk tampil di sana. Iya, iya. Kemudian Jerman tampil bulan Juni ini. Iya, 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 iya. Di dalam rangka 25 tahun kerjasama Kota Padang dengan Hildesheim. Cuman kita ndak punya anggaran untuk ke sana. Ini susahnya kita di Ndak punya kepeang, dah, Pak. Ndak punya kepeang kita. Kita akan berusaha minta bantuan untuk ke mana nanti, ke Menteri Luar Negeri atau Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Kalau APBD kita ndak ada. Iya, iya. Karena ini diundang resmi ini oleh Wali Kota Hildesheim di Jerman sana dan juga oleh pemerintah dari, apa, Menteri Luar Negeri Yordania akan menampilkan seni tradisional. Ya, mungkin tampil seni semacam randai ini, mungkin seni tari dan juga seni-seni budaya lainnya. Ah, iya. Artinya orang asing menghargai kita dalam rangka untuk menampilkan seni budaya asli dunia. Asli. Berada di Sumatera Barat, Sumatera Barat. Padang. Iya, betul, betul. Dunia ini. Jadi, budaya ini kan hasil kreasi manusia yang memang diakui oleh dunia, yang di sini adalah berada di Kota Padang. Kota Padang. Oi, pintak buliah kandak balaku, batamu rueh jo buku. Apo nan disampaian dek apak kito Ali Basar tadi, mudah-mudahan tarujuik. Sudah tu, Madai. Ado nak ko bisiaknyo kadangaran sorak kalampahan, takilan di ati, tasangkuik lo di pamikiran ambo kini ko. Iya, iya, iya. Pakaro kampuang budaya ko, Pak. Baa carito ko, Pak? Kito tahan sabanta jo. Ah, batua. Untuak labiah rancaknyo, kito caliak dulu dunsanak kito nan di kampuang wisata budaya ko, nyo manampilan tari-tari khas. Ado jo lai. Supayo panonton kito ko nak lapeh jo uweh-uwehnyo jo. Kito lanjuikan biko carito jo Pak Ali Basar. Baa nyo? Ah, jadi sageh mana? Baa nyo, Pak? Ah, jadilah. Kito baraliah tampek jo. Ah, jadi. Ah, jadi. Jadi, jadi. Masuak lah nyo. Jadi, ya, kini ko nan ka tampil ko, Madai. Ah, iko nyo jo nan ka jadi ambo. Mak. Permainan anak nagari ko apo mukasuik? Ado pamainan disabuik pamainan anak nagari ko jo. Mulai daripadonyo bagarak bagarik, ado namonyo randai, ado namonyo silek, ado namonyo tari, ado bamusik talempong pacik jo gendang tambua, cukuik sarato di dalam. Oh, Berarti seluruh yang dimainkan dek anak nagari namonyo permainan anak nagari. Anak nagari. Ah, jaleh siang bak ari nak nyato tarang bak bulan, kito panggia sajo permainan anak nagari dari Pauo disampaikan dek grup Palito Nyalo, nan tagabuang di Kampuang Wisata Budaya. Bantuak pamainnyo jo Ujang, basilek anak-anak ketek, baa lah pernah mancaliak? Anak ketek basilek? Ah, lah pernah mancaliak? Dari ngenek lah diaja bacakak kau. Ah, bukan baitu, nan namonyo silek di Minangkabau indak untuak pacakak jo. Jadi silek ko samo jo silaturahim. Oh, silaturahim. Manjalin hubungan baiak sasamo kito. Oh, dari ngenek lah diaja silaturahim. Ah, ancak aja tu mah. Awak caliak se banyo. Mana? Ah, narang, anak kamanakan kito tagak ka tangah sarato musik jo talempong iriangannyo di balakang. Ah, banyak. Ah, tu. Ah, mulai lah lai. Pandeka namo ko jo, pandeka kenek, pandeka ciluih. Pandeka samuik.